Tervitan teid kõiki Kallavere keskkooli aulast ja soovime teile kõigile ilusat vabariigi aastapäeva. Mina olen Lilli Tulp, Kallavere keskkooli 9. klassi õpilane. Minu nimi on Kris, ma käin 2. klassis. Ja ma olen Lotta ja ma käin ka 2. klassis. 105, see on ühe riigi jaoks väike number, kuid ühe inimese jaoks on see väga pikk iga. Vähe on järgi neid inimesi, kes on saanud osa meie armsa riigi sünnist ja selle täielikust kujunemisest. Kurvastavatest südadest, mis on meie riiki kiusanud ja osa saanud ka rõõmsatest taasvabanemistest. Väga rõõmsad, et me saame enda Eesti sünnipäeva tähistada. Nüüd kuulame meie direktori Marguse kõne. Hea koolipere! Rahuajal inimesed harjuvad heaoluga ja hakkavad vabadusi pidama iseenesest mõistetavaks. Ukraina sõda on toonud aasta 1918 meil oluliselt lähemale, kui see pärast nõukogude okupatsiooni on kunagi meil olnud. Seepärast oleme tundlikumad ka nõukogude okupatsiooni attribuutikat suhtes ja riigivaenuliku retoorika suhtes. Isegi vaatamata sellele, et eelmisel aastal on Eesti riik ajalooliselt olnud rohkem vaba kui okupeeritud. On õnn elada ajaloolises perspektiivis ka sellel ajal, kus sa Venema okupatsiooni nägema ei pea. Selle eest tahan ma tänada kõiki neid inimesi, kes kunagi aitasid Eesti riigi viia NATO-sse ja Euroopa Liitu. On valimiste aasta ja on põhjust neid inimesi meeles pidada, sest tänu nendele inimestele ei ole meie need, kes täna kannatavad Venema agressiooni, okupatsiooni, sõjakuritegude ja genotsiidi käes. Valimisi peetakse demokraatia pidupäevaks. Valimiskasti juures mõjutab meie otsuseid kultuur, haridus, keel. Keel ühitab arusaamu ühiskonnas. Seepärast on meil ka riigikeel. See on keel, mida valdavad kõik ühiskonna liikmed, ja mis aitab meil kõigil olla ühises info- ja kultuuriruumis. Hariduses sõltub see, kuidas me omandame keeli ja kui adekvaatseks kujuneb meie kultuuriline identiteet. Mul on hea meel näha, et nendel valimistel on kõigi erakondade üheks peamiseks teemaks haridus. Meil on õpetajate puudus, aga ma usun, et selle tähelepanu hoidmine nendel probleemidel ja pidev õpetajate palga tõstmine aitab meil neid probleeme ületada ja isegi Eesti haridust kvaliteeti tõsta. Oluliste sündmuste tähistamine aitab meil tähelepanu pöörata ka alusväärtustele.
See ongi see, kuidas me minevikust õpime. Ja tänasel päeval tahan ma tänada kõiki õpetajaid, kes on aidanud seda järjepidevust hoida, tänu kellele ei teki ideoloogiliselt kallutatud ajalookäsitlusi ja tänu kellele ei ole meie ausammasteks tankid. Head vabariigi aastapäeva õpetajad, õpilased, lapsevanemad. Tänasel päeval, nii nagu aasta tagasi, on minu mõtetes ka Ukraina inimesed jätkuvalt. Sest nemad on need, kes praegu võitlevad nii enda kui Euroopa, sealhulgas Eesti vabariigi vabaduse eest. Slava Ukraini! Aitäh, Markus! Miks armastan Eestit? Kui küsiksid, kus elan ma, siis uhkusega vastaksin, mu sõda paikneb Eestimaal ning see ei muutu iial. Kui küsiksid, mis head on seal, siis uhkusega vastaksin, et seda kõik ilusat ise nägema sa pead. Kui küsiksid, kes elab seal, siis uhkusega vastaksin, see elab rahvas ühtne, hea. Selle elad sina, mina ka. Aitäh, Lilli! Väga ilus luuletus! Nüüd tuleb kodulaul, mis esitab mudilaskoor. Eesti keeles on nii palju ilusaid ja kauni külaga sõnu. Meie kui eestlaste aukohus on seda keelt kasutada, säilitada ja hoida. Meie kooli algklassi õpilased mõtlesid kõvasti selle üle, mis on need kõige-kõigemad sõnad eesti keeles ja siit nad tulevad. Kõige lühem sõna on ma, sa, ta. Ei, ja, öö. Kõige raskem sõna on kolme kuninga päev. Dekoratsioon. Kõige naljakam sõna on bikiinid ja kirbukrants. Kõige pikem sõna on hommiku võimlemine ja sünnipäeva lapsed. Kõige ilusam sõna on kallis, ilus, ema, perekond. Heidame pilgu meie kooli kunstitööde näitusele. Thank you.
heidan, saadan lendu laulu niima, õhetavad nuurame. Sinu rõppe kaotan, hoiad mind ei alväsi, sinu käsi loodad sa, mu pisikene koduma, et kui ei tohi enam sulle mahtuda, mu kodu hing ei ahtuda. Ja tähistage seda. Eesti Vabariik, see on meie kodu ja eestlased, need oleme meie. Täna on meie kõigi pidupäev. Kõlab laul Isama elu hoialdes, esitleb koolibänd ja mudiloskoor.
tähistage seda, kuhu oleme tänaseks jõudnud ja tundkem oma riigi üle uhkust. Ilusat vabariigi aastapäeva kõigile! Kõrged hanged, korraks lumi klaarsuud.